Muporofita Muri vho poster voice record kana yo to ḽika a ri tuvha na vhuṱanzi arali hu vhone muṋe vho i poster ndi vhona ungari vhavha vha khou vhona ungari ndi zwithu zwine zwi nga vha shumela kha nyimele ine vha vha khayo mara a thi vhoni ndi u to ḓi thuntsha mulenzhe hezwiḽa zwithu zwe vha ita. Ri tshi thetshelesa heiḽa voice record u nga ri vhavha vha khou amba na ṅwana houḽa ane vha khou humbuleliwa uri vho mu reipa kana vhane vha vha na case ya rape naye ngo to ralo. Ni tshi thetshelesa heiḽa voice record mani ni a zwipfa uri hayi mani a ḽi athu tsha hu tshe vhusiku hafha fhethu ahuna muthu muthu u tshe muṱuku ndi uri ṅwana wa hone u kho to funḓedziwa uri kha ri mini kha tende kha tende. Ndi khou amba nayo vha zwi khou tenda nga ṱhoho. Buge a zwi nga ḓo ita mapholisana zwa vhukuma a ri nga ḓo pfa maṅwe. Okay zwazwo uri ḓo ri vhona lini ri ḓo ita lini. Vhanna vhashu ndi zwithu ḓe zwezwiḽa ndi amba uri vho ḓi dovha futhi vhafunzi hanefhaḽa vha sumbedzisa na zwa uri iwe miyawu vha zwi wane hezwi zwithu zwi ḓo dina nga maanḓa mara vha ḓi dovha vha isa phanḓa nga murahu ha musi vha tshi to bva vha kho to zwiḓivha uri hezwi zwithu zwi ḓo vha vhuthada Zwiṅwe zwithu zwo khakhea arali na nga ḓi dzhenisa kha zwithu zwo raloho ni dzule ni kho to zwiḓivha na zwori hune zwa ḓo fhelela hone a zwi nga vhi zwithu zwavhuḓi na luthihi. Arali hu vho nzhelele ra ro fhisa mashika haaḽa a mufunzi zwa vhukuma. Zwa zwino mara ri khou vhona vha tshi khou dzhiga dzhiga nga ṱiraka yavho yo vhora maḓi ri ri hai ndi khwine zwa zwino vhafunzi vha khou shuma vha khou vhora maḓi vha tshe vho awela u vhora vhana.